Sa Kalou dina ko Jiova e nona na lewa. Na veika kece, na veika kece, ka kece ga, mai lomalagi kei vuravura, mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Aleluya. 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 Laveta tiko na nomu vakavinavinaka na iserau ni Kalou. Sa tiko o koya ena mataka edaidai, ra veiwekani, me sotavi iko, me sotavi au. Ka ga da rawa ni vakayacora na mataka nikua, taura e dua na gauna vakalevulevui koya. Vosa vinakataka na yaca oqo. Yaca oqo sa rui talei vei keda. Yaca oqo e veivakauti tiko mai vei keda. Yaca oqo e veivakabulai tiko mai vei keda. Kakua ni o galuvaki koya, mai laveti koya, vakacaucautaki koya, seretaki koya. Baleta o koya na Kalou se vakatulewa tiko ga. Dolava tiko na yalomu ni da goleva tiko na Kalou ena yalo e vakacacabo vua ena mataka vinaka oqo. Vei kemuni. Aleluya. Karisito. Jesus. Veivuke mai vei au oqo. Ni toro, ni toro mai Turaga. Ni vuke, Kerei koya na mataka edaidai. Kerea na nona veivuke. Kerea na nona veivakaukauwataki. Kerea na nona veivuke. Hallelujah. Yes, Lord. E veisiga, e veisiga kece ga. O ni mai tara na yaloqu. O ni mai tara. Au gadrevi kemuni. Au gadrevi kemuni, Jisu. Au gadrevi kemuni, Jisu. E veisiga kece ga. O ni mai tara na yaloqu. Au gadrevi kemuni. Na ilumu tale, io, na ilumu tale, io, na ilumu tale. Yalo Tabu, veivuke au mai. Karamaca ni yaloqu. Turaga, meu sinai, io, Hallelujah. Hallelujah. Fresh anointing, yes, fresh anointing. Yes, fresh anointing. Holy Spirit, Spirit, breathe on me. Oh, we need Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na vanua ga o tiko kina qori, sara ga dua na vosa ni vakarokoroko, vosa ni vakavinavinaka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya, haleluya. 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 Na yalo i keimami sa vakarokoroko ka vakamolimoli vei kemuni, na Kalou savasava, na Kalou se bera vakadua ni veisau, na Kalou sa i koya koya tiko ga. Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Neimami Kalou tale ga ena mataka ni siga vinaka ni Turaga edaidai. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila Turaga na Kalou ni sa mai tiko na nodra vakavinavinaka na luvemuni. Keimami curu doudou. Keimami kaci tale ga, Apa, na Tamai keimami ena siga ni Turaga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na bula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi, vinaka vakalevu Turaga na Kalou na nomuni veisotavi vakayalo, vakayago Turaga. E sa ka levu na neimami vakavinavinaka, vakamolimoli ka vakarokoroko vei kemuni na Kalou savasava. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina vei keimami me yacova mai na Kalou. Na icavacava ni vula oqo, na vula o Sepiteba. Keimami raica na veika keimami lako curuma, cabeti na kena veidelana, kena veitokai tu, lako curumi Turaga. Ia na Kalou keimami vakavinavinaka Turaga, o Imanueli sa tiko ga vata kei keimami ena veiveigauna kece ga. Vinaka vakalevu na cakacaka mana sa muria. Vakalevu Turaga na Kalou nomuni dau takoso ena nomuni sala tani na Tamai keimami. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu na nomuni dau veivakayacori tiko ka veivakaukauwai tiko na ilakolako ni vakabauti kemuni. Duidui leqa na veika keimami lako curuma, ia na Kalou keimami vakavinavinaka Turaga ni keimami kukumi tiko vei kemuni Turaga. Ni kemuni na Kalou sa taka mai vei kemuni na veika vinaka kece ga. Vinaka vakalevu na Kalou na aua oqo Turaga. Sa ravu tu na nomuni serau, sega ni kila na veika e lako curuma Turaga. Leqa beka vakavuvale, leqa vakacakacaka, ia na Kalou keimami vakabauta tiko na Kalou e dua na yaca se bera vakadua na veisau. Na yaca sa i koya koya tiko ga. Ni takoso vua na turaga ya, na marama ya, na cauravou, na goneyalewa ya, ena siga levu ni vinaka edaidai Turaga. Ni kaya na nomuni vosa, sega ni dua na ka e dredre. Na ka e dredre vua na tamata e rawa edaidai, sa yaco na bula, sa yaco na veisau na Kalou ena aua sara ga oqo. Vei koya tale ga e sema tiko mai na Kalou, na ivolamata na Kalou, sa masu na Kalou ni na veisotavi, veisereki, veivakabulai ena yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na Kalou na aua oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa na Kalou, sa vakarau tale tu na qele ni yalo i keimami. Na dina kei na mana ni nomuni vosa Turaga na Kalou me lutuka na yalo i keimami. Sa rauti keimami ga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na aua oqo. Vinaka vakalevu na gacagaca ni veiqaravi na Kalou. Keimami na qarauna na Kalou me na vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni. Me na laveti na yacamuni, sega tale dua na yaca. Ena yaca ga i Jisu Karisito, neimami isoro na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Hallelujah, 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 hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kerea meda na taura tale na noda dabedabe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Dua mada ga na noda vakasausau levu vua na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Hallelujah. Tauri tu ga vei keda na soli na mataka nikua ena vukuna ga na noda italatala qase. Au tucake meu veikidavaki rawa vei keda na lewe ni lotu eda tiko rawa na noda lotu na veimama ni 10 ena mataka ni Siga Tabu edaidai. Otioti tale tiko ni Siga Tabu ni loma ni vula oqo o Seviteba. Sa da vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Na iWasewase 22, na ikaciwa, yaco sara yani e Lami. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai Viti beka, veiyasai vuravura, o ni sema tiko mai kina na monalivaliva na mataka nikua. Sa vakatetei tiko yani na veikidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Aleluya. Vuki vei koya e dabe tiko e yasamu, kidavaki koya mada ga. Lululu vakavinaka vua, cavuta vua, marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Vakalougatataki keda na Kalou. Sureta tiko na italatala qase wati tiko me mai taura tiko vei keda na vo ni gauna oqo. Amen. Praise the Lord. Amen. Na draki qo sa rauti Jisu ga. Praise the Lord. Vuki mada ga vei koya dau tiko qori, sa mo tukuna vei koya, na draki qo sa rauti Jisu ga. Hallelujah. Amen. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu. Ia vei keda ena mataka ni siga edaidai. Ia ni oti tiko ga qo ena vakayacori tiko na nodra lotu na gauna lai muri. Kei na noda lotu vaka na veitabana, Ministry Sunday, ni suka tiko ga na lotu. Ia ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na siga ni mataka, siga ni mataka na tekivu tale tiko kina, ia na noda Zoom prayer, ia na tekivu tiko ni mataka mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka lailai. Praise the Lord. Sala vata tale ga kei na noda lolo vakaiwasewase. Na siga ga dou na Zoom tiko kina, ya tale ga na siga sa lokuci meda na lolo ka masu tiko kina vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Vakananumi tale tiko ga vei keda, ya tale ga ena siga ni mataka, na siga Moniti, ya sa daro tiko na nomudou bose na Life Savers taucoko. Ia sa gadrevi ga meda na sota ni mataka na Life Savers taucoko kei kemuni na counsellors taucoko. Ia na dau na sota tiko ni mataka ena veimama ni 5, ena dau na veivosaki, ia ena siga ni mataka. Life Savers taucoko kei kemuni na kece na counsellors taucoko, ena dua tiko na noda sota ni mataka ena veimama ni 5. Kei na siga Tusiti ga na noda Bible study. Praise the Lord. Ia, siga Tusiti na noda Bible study ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Kei na siga Vakaraubuka oqo. Siga Vakaraubuka oqo, veivakananumi tiko vei keda, ia na noda all night prayer meeting. Praise the Lord. Ia na siga Vakaraubuka oqo, noda all night prayer meeting, na tekivu tiko ena veimama ni 10 na kaloko ena bogi, me yacova sara tiko ena 6 na kaloko, ia ena mataka lailai. Praise the Lord. Ia na siga Vakaraubuka oqo, ia na veimama ni 10 kei na 6 na mataka, noda all night prayer meeting. Ia na siga Vakarauwai, na 5 na kaloko ena yakavi, ia nomuni sota na Next Gen, ia ena 5 na kaloko ena yakavi. Veivakananumi tale tiko ga vei keda, ia ena Siga Tabu mai oqo, ena lesu tale tiko na noda lotu, ia na 9 na kaloko ena mataka lailai, na noda lotu vavalagi, kei na lotu vakaviti, ena veimama ni 10, kei na Next Gen, ia ena 5 na kaloko ena yakavi. Veivakananumi tale tiko ga vei keda na lewe ni lotu, ia meda na nanamaki tiko kina noda Family Fun Day. Praise the Lord. Family Fun Day, ia ena ika10 ni siga ni vula o Okotova, ia ena siga Vakaraubuka, holiday tiko na Fiji Day, ia na vakayacori tiko kina na noda Family Fun Day. Na kena tukutuku matata, ia na qai lako tiko yani vei keda na veiwasewase meda na kila tiko. Masulaka tale tiko ga na noda veivakalotutaki, ia ena vula tale ga mai oqo, ena ika14 ni siga kei na ika17, ia na vakayacori tiko mai Vatuwaqa. Praise the Lord. Masulaka tiko na veivakalotutaki, ia ena ika14 kei na ika17, ia na vakayacori tiko mai Vatuwaqa ena vula mai oqo. Veivakananumi tale tiko ga vei keda, kevaka o se bera ni taura na vuli ni lewe ni lotu tudei, ia na vuli ni lewe ni lotu tudei ena vakayacori tiko ena ika18 ni siga, ia ni vula mai oqo, na vula o Okotova. Kevaka o gadreva mo na taura, mai rairai valenivolavola, solia na yacamu, me rawa ni kilai tiko na levu ni wiliwili me ra na taura na vuli ni lewe ni lotu tudei. Praise the Lord. Ia ga na veika gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. E, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Vuki mada ga vei koya dau tiko qori na yasamu, ni mawi, ni matau, lululu vua, matadredredre vua. Hallelujah. Tukuna vei koya, sa rui vinaka na Kalou. Praise the Lord. Eda sega tale ni taura dua na gauna. Praise the Lord. Da dabe tiko ga i ra ena mataka nikua, da na sureta na noda italatala qase na gole cake mai, mai lewa tiko vei keda na vo ni noda lotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. E, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Praise the Lord. Da kidavaka mada na noda italatala na gole cake tiko mai ena mataka vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Amen. Sa siro tiko talatala Tovucaia, sa da qase tiko mai, e? Praise the Lord. Eda laga tale mada vakadua na sere, eda laga tiko na matasere. Laga tiko na kerei keda mada ga na dabe tiko mai muri, da veitosotoso, da mai tawana mada ga ni dabedabe era lala tu qo i liu. Hey, praise the Lord. A vaka au raica sa da oso vakalevu mai muri. Na laga vakadua na sere qo, na laga tiko na matasere, na draki qo. Da laga tale tiko vaka na draki qo, da veitositosoi ga mai liu. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, na draki qo sa draki ga ni qaravi Kalou. Praise the Lord. Ni laga tiko ga vakadua, da kerei keda na dabe tiko mai muri, da veitositosoi, da mai tawana tu na idabedabe era lala tiko qo e liu. Amen. Sa rauti Jisu. Kerea meda na tucake vata. O na leqaleqa. Amen. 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 Praise the Lord. Tucake tiko ga, taura nomu iVola Tabu. Amen. Da kidavaka tale ga na qase dabe tiko qo i liu qo. Na italatala qase mai Veivatuloa. Bulabula vinaka tiko na turaga na italatala. Kidavaki koya tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Amen. Vosa mai Ibalebale na kena wase 14. Dua na macawa vinaka vei keda na macawa sa oti oqo. Tekivu tiko na siga Tusiti, siga Vukelulu, siga Lotulevu ena yakavi, na vuli mai vakayacori tu i ke me baleta tiko na bula vakawati. Amen. Se family. Kevaka o calata, au vakauqeti iko. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Kevaka cauravou, goneyalewa, o sasaga tiko mo vakawati me dua na nomu lewe ni vale. Rawa ni o mai raici iratou na media me dua ni vei iko na ilavelave ni lesoni ni vuli koya vakayacori tiko ya ena macawa sa oti oqo. Na ka vinaka vei iko vata kei au na turaga, marama, me daru vakaiyaragitaki keda ena dina ni vosa ni Kalou me veivuke tiko vei keda, me da tudei ni da dau sotava na veidraki ni bula eso e dau vakatara na Kalou me da lako curuma, me da sotava. Baleta na sega ni rawa ni o tarova na, ni o dau liwa na cagi. Cavuta oti vei keda na sega ni rawa ni o tarova na tau ni uca se na coka ni dobui. You cannot prevent that from happening. Na ka ga rawa ni o vakayacora qo, mo sa tekivu tara na nomu bula, bula vakavale, bula vakawati. You build your life, your family with a storm in mind. Ni o na kila, it will come. When it comes, how it comes, o sega ni kila. Ia na gauna qai liwa kina na cagi se coka na dobui, na ka ga vinaka qo, sa o yavutaka vinaka na nomu vuvale, na nomu bula. You've built your life, you've built your home, your family, knowing that there's a storm coming. Praise the Lord. Raica mada na Vosa mai Ibalebale na kena wase 14, na tikina ga e dua. Tikina e dua. Tikina ga e dua. Oqo vei keda na marama. Proverbs chapter 14, verse 1. Da wilika vata. Tikina ga e dua. Kevaka o vakusakusa mai nikua, guilecava na nomu iVola Tabu, na nomu vakusakusa mai sa toka rawa ga qori. Hey, praise the Lord. Yeah. Da wilika vata. Dua, rua, tolu. O ira na yalewa vuku. Era. E rua na marama. Dua vuku, dua lialia. Tarogi koya duri tiko e yasamu. O iko cava tiko mada ga o iko. So sa rere mada ga na vuki vei koya duri tiko. Qo e sega ni koya vei ira na watida, turaga, marama. But you either building or you tearing down. Which one? Sega rawa ni o tu i lomadonu. Impossible. You either a man or a woman who's building up or you tearing down. Na vuku. Turaga e tara cake na nona vale. He that is wise is building. Ena liwa na cagi. You cannot prevent that from happening. Ena yaco ga mai. Ena gauna mada ga liwa tiko na cagi, na dredre, you still building. So e dau vaqo, isa. Hey, au na gade lotu tiko mai Kalivari, o kaya sa. Hey. Rawa ni o mai lotu tiko na valenilotu qo, nomu bula taucoko, it does not insulate you. E maroroi iko mai na cava ni bula. You've got to make a choice. Mo digitaka, I'm going to build my life. Kevaka o sega, o rawa ni vawiliwili tu ga. O lako tu ga mai, mai lotu, suka yani, mai lotu, suka yani. Vaitutu, qasenivuli Sunday school, cakacaka vakalotu. You've never taken time mo cava, to invest. Mo solia nomu gauna, mo solia nomu bula ki na cava? Na ka bibi duadua ni suka na lotu, au na lesu i vale. Au na sega ni tiko i valenilotu na noqu bula taucoko. Nakita na Kalou na ka kece e tekivu ga mai vale. Ni sa vinaka i vale, ena lai vinaka i valenilotu. Ni sa vinaka i vale, ena lai vinaka na bula vakaitikotiko. E vinaka tiko ga i vale. Fire ka taucoko i valenilotu, lesu tiko ga i vale. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, tucake tiko e yasamu. Emeni. Ia, baleta na lesu tiko ga i vale. Rawa ni o mai vosataka na vosa ni veivanua tani ke. Change begins at home. Kevaka e sega ni dina i vale, da qai mai lasu tiko i valenilotu, iko na tamata vakaloloma. Baleta e rawa ni da mai vamatavulo tiko. E duatani da mai raica tiko i valenilotu, duatani eratou kila tiko mai vale. Au dau cavuta wasoma na vosa oqo. Na valenilotu levu duadua, sega ni koya e lako kina na Siga Tabu, koya e tiko mai vale. That's the biggest church. Baleta eratou tiko mai vale, ni o tu cake mo vakaitavi, era na vaka tiko qo. Duatani keitou kila tiko i vale. You can fake it. Rogoci au vinaka sara. You can fake it. Yes, you can. But for how long? For how long? Kevaka e sega ni dina, sooner or later, ena vakatakilai koya ga mai. Iko cauravou na goneyalewa, tekivu digitaka nikua. You're going to go deeper. You're gonna seek the Lord with all of your heart. Au cavuta baleta niu cavuta oqo. Kevaka o kila tiko na ka e yaco na macawa sa oti oqo baleti Isireli. Dua na ka levu e yaco mai Isireli, na 44, 45. History. There is a cava? Dua na shift. O ira na dau dikeva na vosa ni Kalou, they know prophetic, prophecy. There's something that is happening. Au sega ni kila, au sega ni tukuna ke ni da na cava, ni na lesu mai na Kalou. I am not saying that. What I'm saying is this. Prophecy is being fulfilled qo. Qo, nikua. Au sega ni kila eda na vakaotia na yabaki qo se sega. Na ka ga vinaka vei iko vata kei au qo. Qo mo lotu nikua, mo lotu na veisiga sa lako mai qo, nomu lotu mo sa lotu vakayalo ka vakaidina. Vakasaqara na Kalou ena vu ni yalomu. Kakua tale ni vakataratara na lotu. Kua ni vaqitora na lotu. Baleta e dua na ka levu ena yaco, baleta sa vosa oti kina na iVola Tabu, e dua ena tiko mai, e dua ena lako. Oh. Au vakasamataka tiko niu vakarau lako tiko. Niu mai raica tiko na veika e yaco tiko nikua e vuravura kei na ka e yaco i Isireli. Just a prophetic schedule na time ni Kalou. Baleta niu vakarau lako tiko na Siga Lotulevu, au qai vaka tiko qo na yaloqu. Isa, kevaka au tiko mai valagi qai lesu mai na Kalou, keitou na sota vata kei iratou na gone ena vanua ya se sega? Kevaka e digitaka na Kalou me lesu mai, era tu na cauravou, na goneyalewa, na luvemu, era lai cakacaka, se koya e lai vuli. Eda na sota kei na vanua ya? Era na gone. Au masu vei keda na tiko oqo nikua. Sa tu tu na gauna meda goleva na Kalou oqo na gauna. Da kua ni lako duadua tu ga. Kauta yani nomu matavuvale. Kauti ira yani. Pai, sa gauna ni lotu. Da dabe vakamatavuvale, da lotu. Na marama vuku. Na marama vuku ena vakayadrata na nona lewe ni vale. Sa rauta na moce. Daru sa lotu. Na marama lialia ena wele. Se moce mada ga. Kevaka lesu mai na Kalou. Kevaka, au sega ni kila. Kevaka lesu mai na Kalou, dua na ka tale, da na lai sota kece kea. Koya na lagalaga sere da kitaka qo, da qai lai vakaotia ga mai cake ya. Tukuna tale vei koya e duri tiko e yasamu, au sa vakarau tu. Kevaka o sega ni vakarau, kakua ni o cavuta na vosa ya. Kevaka o sega ni vakarau tu, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, mai. Siro mai, na masulaki iko. Gauna sara, gauna sara ga qo. Kua ni waraka tale ni sa oti na ivunau, lako ga mai, da na masu oti. Kevaka o kila ena vu ni yalomu, kevaka lesu mai na Turaga o Jisu ena sekodi ga qo, o iko se sega sara tu ga ni vakarau, mai. Va mai. Wele tiko ga qo, da dua nodaru masu. Sega tale ni wawa, baleta kevaka nanuma na Kalou me sa lesu mai, sa takoso mai, me sa kua ni suka na lotu qo, me sa lesu mai. Ni lako mai na igi bukawaqa me sa mai kauti Laitia. Au sa dau talanoataka vakavica i ke. Gauna se cakacaka tiko kina neitou na, keirau dau veitalanoataka, kevaka o lako, tukuna vei au ni o lako i cakacaka. Qai dua na siga, sega ni tukuna o koya vei au ni lai cakacaka. Ratou qiri mai vakasauri, lako koya lai cakacaka. Sa via 4 na kaloko na mataka lailai, au qai vuki meu vuki na vanua dau dabe tu kina, davo kina neitou na, sa lala, sa sega. Au sa tarai, sa. Au sa vaqo, sega ni rawa, sega ni rawa. Au lai vaka tiko qo na yaloqu, sega ni rawa. Me lako o koya, au na italatala meu tiko. Rogoci au vinaka sara. Na siga ya nomu itutu, nomu cakacaka vakalotu. Doesn't count, doesn't matter. Na ka bibi duadua ga mo drau veitokani tu vata kei na Kalou. E totoka tu. So kevaka o vakatara na lotu se o vaqetora tiko na lotu. Tu na gauna mo lesu vua na Kalou oqo. It's a very historical event ko yaco na macawa sa oti oqo na 24 ni siga. Au sagasaga meu sarava, meu sarava, meu waraka me dua na news channel me laveta mai. No, sega ni dua. Sa lai oti sara vica na siga sa qai lako tu mai vua na TBN. Sa buli tale nikua mai Isireli e dua tale na cava, high priest. There's never been. Never been. History. Cavuta na vosa ni Kalou baleta na cava? The red heifer. Sa qai kilai ni Isireli sa tekivu susuga makawa tu mai. Me yacova tiko mai na a red heifer. Me sa ra qai tu cake era na kawa ni bete. E sega ni dua ga me tu cake me ra uvuca na heifer. Na biukila. Qo e 100 vakadua, just this week. Just this week. It is prophetic what's happening. But ena draki ni bula qo, ni da lako tiko qo, kakua ni guilecava, e a vala tale tu ga qo na butobuto. And what is he coming against? He's coming against you, he's coming against your family, he's coming against your home. Kevaka e dua na ka me kauti iko tani, ena vakatara na tevoro, ena lako mai, he will come like a flood. Sa tu tu na gauna that you and I need, daru gadreva na Kalou qo e dua na gauna. Da tiko sobu tale i ra. Ena Vosa Vakaibalebale, ena tiki e wase 14, na tikina e 1, vica ga na dina, matai ni cavuta vei keda na vosa ni Kalou oqo, ni o koya e marama vuku. She's wise. She's wise. Au wasea tiko qo na vica na Siga Tabu ena lotu vavalagi. Marama vuku, because she's one, e tara cake tiko na nona vale. She builds her home. She builds her home, she's wise. Ni cavuti tiko ni o koya e marama vuku, kena ibalebale, she's skillful. Na ka kece rawa ni vakayacora o koya me rawa ni qarava kina na nona bula, na nona matavuvale, e vakayacora na marama vuku qo. She's been gifted, taledi, kila o koya na veivanua eso e rawa ni semati koya kina me basika kina na vinaka ena loma ni nona matavuvale. She's wise. Au taleitaka na kena ikarua. Kevaka o lako sobu. Na marama qo e rerevaka na Kalou. She fears the Lord. She honors the Lord. The wise woman. She builds a house. Ni rerevaka na Kalou, kena ibalebale, e tara yani na nona bula ena veisiga. It affects the way she lives her life every day. Nona bula, nona matavuvale. Qo e sega wale ga vua na marama, keda kece. Ni o vakaliuca na Kalou, ni o rerevaka na Kalou, ni o vakaliuca na Kalou ena nomu bula, e tara yani na nomu veika kece ga me baleta na nomu bula ena veisiga. Au cavuta vakalailai na macawa sa oti qo. You live your life in borders. Sa sega ni vakaveitalia na nomu bula. O yau sega i kea. I kea sa sega tu ga. Ya na vanua au na lakova. Why? You live your life. There is parameters in your life. Na ka qo au na cakava, koya sa sega tu ga. Tukuna e dua na italatala, tukuna na talatala, au sega ni laurai mai kea. Au cavuta vua, o yau na sega ni laurai keri. Era soqoni kea, e. Why? There is, e tiko na vanua au na lako kina, e tiko na vanua au na sega ga ni lako kina. Ni o sa vakaliuca tiko na Kalou ena nomu bula, there are things that you do, there are things that you just don't do. So era na lako kina, so era na cakava. I just don't do it. No. I liu, Sister Nise, da sega ni dau lai sara lelo. Io. O keda sega ni dau lai sara lelo. I liu se qo sa. Au cavuta tiko na lotu na mataka, e dua na gauna keitou lai sara lelo. I liu se valelalo tu qori na janitor. O yau, talatala Jasa, na luve i talatala Kama, Waqa. Kemuni ni qai saravi Spider-Man na gauna qai lako mai kina na yaloyalo. O yau na matai ni Spider-Man. Au na matai ni Spider-Man ni sa lako vei au na kuita. Ni sa kana kuitataki au noqu qase, au qase sara ga i lalaga. Nikua ni sa dua e kana kuita vaya sa cavuti qori na. Keitou sega ni mai kana kuita i ke ni keitou sa yaco mai ke. Keitou kana kuita tiko ga na matai ni ajanta. Nikua kila sa da sophisticated vakalailai. Sa da nanuma, sega, e qori na vakamaduataki koya. Tou lako ina prayer room, tou qai lai veikanakuitataki ena prayer room. Keitou sega tale ni qai caka vakavuni. Ena mata ni varada ga ni Ajanta Theatre ya i Samabula. Cuva sobu. Sa keitou kanakuita sara na mata ni Ajanta. Dua na siga kanakuita i vale, au sa kila sara tu ga, sa vakarau na kanakuita. Lako au na rumu, taqai vica na torosese i loma. Ia, noqu qase ni sotia mai, kila vinaka sara ga o koya noqu curu ga ya, lai taqai vica mai na torosese. Sa qai sega ni lako ira, a qai lako sara ga na yavaqu ira. Ni sa oti mai na kanakuita qo sa via veisau vakalailai na ilakolako. Kevaka via veve tiko sa lako vakadodonu ni oti ya. Au cavuta, meu cavuta qo. Na nodra na veikanakuitataki ya e kauwaitaki tiko na bula. Lesu tale. You have parameters in your life. Niu cavuta tiko na yaloyalo, sa vaka tiko qo o ratou na noqu gone. Dad, o rau noqu gone yalewa. Talai sara mada na yaloyalo qo. O, sega, sega ni lako. Na Village Six. Village Six e Village Eight. O na sega ni lako kina. Yaloyalo lotu. No, it's all right. If you wanna go, you go. A ratou qai dabe vata tiko, why won't you go? Au vaka, no, mine is a principled stand. Not because of the movie, not because of the place. It's a more principled stand. My stand is this. Kevaka au lako, au lai sara yaloyalo, qai dua se qai lotu vou. Nona vakabauta na Kalou se sega ni kaukauwa, se qai tu, qai raici au. How will that person feel or think? What will he think? That's my stand. Ya na vanua au tu kina. What if nobody sees you? Oh, private viewing? No, it doesn't change. Whether publicly or privately, it doesn't. Keitou lako i Amerika. Keitou tiko kece vakamatavuvale. Koya gone vei au. O Mei. Dua na siga sa keitou kana tiko sa tukuna o koya. Dua na yaloyalo vinaka e lako tiko. Au sa book-taka na nodatou lai sara yaloyalo. Kidacala o koya ni tukuna, sega, sega ni lako. Lako ga o ratou na. We in America, tou tiko America, tou la. Au tukuna, America, se Pakistan, se i vei. My principle does not change because of the place. I don't change, baleta ni cava? Niu tiko i valagi se all over the world. Balebale what? I lower my principles, me cava? Because there nobody will see me. I just choose not to go. You have to decide, turaga kei na marama, cauravou na goneyalewa. Where do you make your stand? Na marama vuku ena tara cake na nona matavuvale. She builds her house. Siga tolu qo keimami bose tiko na matabose ni Assemblies of God i ra qo. Siga tolu, tiko na veimama ni 8 na veimataka lailai, yacova tiko na 3, veimama ni 3, 4 na kaloko. Au cavuta tiko vei ira na ka ga au cavuta tiko vei kemuni. You make a principle stand when you building. Don't please anyone, baleta na cava? Drau kai Kadavu vata ga. No, you make a choice. Qo na ka au sa digitaka. That's it. Au cavuta vei ira na turaga ni Idia, era lotu tiko, au tukuna, you make a choice. You're in or you're out. You cannot what? Sega rawa ni o dara tiko na badge ni Assemblies of God, qai vaka tiko qori na ivalavala ni nomu bula. Doesn't work that way. Sega ni rawa ni o cavuta tiko ni o turaga marama lotu, kila na Kalou, kei na nomu bula e veisaqasaqa kei na ka o vakabauta. Tukuna o koya na marama vuku e tara cake. You build. How does she build? Rerevaka na Kalou. Na rerevaka na Kalou, you will depart from evil. Sa o kila na leqa tiko qori. Kua tale ni toso kina. So sa vaka ya sa ra qai vaka tale qo ira. Au sa na lako i kea sa lai warfare. E no? Au lai warfare. O Josefa sa kila sara ga o koya na veisiga dau lai cakacaka, na wati Potifa e raici koya tiko mai. Every day. Wilika tale na italanoa ni wati Potifa, sega ni dua ga na siga raici Josefa. Na veisiga lako kina o Josefa, luvata o Josefa na nona kote ni cakacaka me vakaliliga nona kote, sa raici koya tu mai na wati Potifa, raica koya. Ko qo e tu vua na six pack. Wilika tale na italanoa oqo. Daily, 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 daily. Daily tempt. Daily, cava? Just come halfway. You don't have to come all the way. Just come halfway. I will come halfway. Ena saga o koya mai. You come this way. Vei iko na cauravou na goneyalewa, you don't have to go all the way. Just come. Vaka qo na tevoro vei Ivi. E tukuna o koya iko na mate? Did he actually say that you're going to die if you eat the fruit? No, you won't die. Just come halfway. Qai vakasamataka, of all the trees in the garden, she focused on only one. The wise woman, she builds her house. You depart from evil. Sa o kila ni tiko i keri na leqa, e sega ni vinaka vei iko. Get away from it. Kua ni o sa voleka tiko, au na masu vua na Kalou oqo, au na lako yani kea, au lai speaking tongue. So sa lako vaqo qai nanuma mo lai warfare. Sega. Sega ni gauna ni warfare, dro. Josefa, dro. You have to know when you time to run, and you gotta know when time to what? Stand still. A vaka da galu vakalevu keda ni. De dolodolo tale beka na me liwa tale vakalevu na cagi. When it's time to run, it's not time for warfare. The wise woman understands. E kila o koya, qo sega ni gauna ni warfare qo. Qo na gauna meu sa cava? Dro. Baleta na noqu matavuvale, na neitou vinaka ni mataka, e vakatau tiko na ka au cakava. I build. Na kena ikatolu qo. Can you go to the next one? E solia vei iko e dua na doudou. The fear of the Lord brings kind, honoring confidence. There is a confidence e solia vei iko na Kalou. O kila, man. E sega ni o lako rerere. O kila vinaka sara ga qo na ka e gadreva, e rawa ni vukei iko kina na Kalou. Au dau cavuta tiko vei ira na italatala, ko ira se dau tekivu. Kevaka o se sega ni wilika na ivola nei Timoci, wilika na mate ni Timoci, na karua ni Timoci kei na ivola nei Taito. Kevaka o via veiqaravi vakaitalatala, wilika. Kevaka o se bera ni wilika ya, kakua ni o via talatala. Sa dua na ka me qai vakatara na Kalou me rua na cauravou me rau lai veiqaravi e dua na vanua e tu kina na dredre. Au cavuta wasoma na vosa oqo. O yau ke o yau, au sega sara ni deputy rau na cauravou oqo me rau lai veiqaravi kea. Baleta rau se cauravou ga. Ia nodra kilai rau o Paula, qai tukuna o Paula, drau lai qarava na soqosoqo lotu. Iko lako i Kiriti. Lai biuta vakavinaka na veika sa vo tu. Sega ni rawarawa, you will encounter difficult times there. Qai cavuta o koya, for this reason I have left you in Crete, to put in order the things that remain. Vei iko lako iko i ke, mo lai sotava na cava, na draki sa tiko oqo i Efeso. E sega ni vakacalaka nomu tiko nikua ena vale ni Kalou. Baleta sa tiko na ituvatuva ni Kalou baleti iko. Praise the Lord. Na marama e rerevaka na Kalou has this confidence. Kena ikava, vakatotolo sara tiko. Can you go to the fourth one? Na rerevaka na Kalou, the fear of the Lord. I understand that He is a refuge. Ena gauna o sotava kina na cava ni bula, sa tu tu e dua e rawa ni o dro vua, mo lako vua, o koya e dua e rawa ni o lako vua. Ni rogoci au sara na marama ni tiko nikua. Vuqa na gauna dau dredre vei kemuni na wasea na veika ni lako curuma, sotava vua e dua tale. E? Sa dau talanoa, sa talanoa, sa dua nomu best friend. Nomu best friend. Sa talanoa vua nomu best friend. Io, kila na, sa talaucaka sara ga vua na ka kece o lako curuma. Oti ga dua na gauna lekaleka, nomu best friend sa nomu, sa o cut friend. So na gauna sega mada ga ni cut friend. Dou se friend tu ga, sa o lai rogoca na ka ga o wasea vua, sa lai wavoki tale mai. Keda dau matai. Au cavuta tiko na lotu vavalagi. Keda dau matai, e? Gauna sa da dau rogoca kina so na itukutuku vaya. Mai, drau lako mada mai. Mai, drau qai mai. Qo rau noqu niece qo. Noqu niece qo. Keda dau matai. Sa da kila tiko na italanoa baleta e dua. Sa qai dredre tiko vei keda, sa da via wasea, e? Sa dredre, sa baleta sa tukuna vei iko, e, kakua ni wasea tale vua e dua. Sa qai o via wasea na itukutuku. Isa, my sister, brother. Isa, tou masulaki sister mada ga ya. Tou masulaki koya. O rau na tiko qo, rau na via kila na cava e sotava tiko o sister ya me rau masulaka. Mo sa qai cavuta tiko. Qo na kerekere vuni. Sa ia mai o sister ko e dua. E vinaka me vakatakilai. A sega tale bera ko kaskabre. Sa o talanoataka vei sister na timi ni cava? Nomu timi ni masumasu. Na ka wasei vei iko vakavuni. Na marama vuku e tara cake. E qarauna na vanua e vagolea kina na veika e sotava na, drau se kua ni dabe, drau tucake tiko. E qarauna na vanua e talanoa kina. Baleta cava? She's building her house. Wisdom, ni o wilika na Vosa Vakaibalebale, wisdom e vakatara vei iko na cava? Mo qarauna na vanua o gole kina, mo talaucaka kina na ka o lako curuma, o sotava. Qai cavuta tiko vei keda na dua ni vuku oqo, na rerevaka na Kalou, o kila rawa ni o kauta vua na Kalou na nomu leqa. Baleta keda da dau vuku. Da dau via, kevaka da sega ni qarauna o koya eda wasea vua. Sa bau join tale ga mai o brother. Sa sega wale ga ni keitou masumasu na masumasu ni marama. Sa lai kila tale ga o brother na ka keitou veitalanoataka na marama. Baleta cava? O koya au wasea vua, o koya lai talanoa vei brother. Na vuku, na marama e tara cake tiko na nona matavuvale, e qaqarauni. Kila o koya kevaka au sega ni qarauna na vanua au talanoa kina, au kauta kina noqu leqa. Au sa via rerevaka tale na matamuni na nomuni rai tu. Hey, praise the Lord, eh? Amen, yeah. O sa qarauna sara ga na cava. Just be wise. Tukuna o koya, e rua na marama. In one verse, qai tukuna o koya, dua e vuku, dua e lialia. Tukuna o koya, ko e lialia e basuka sobu. She tears down her own house. Rawa ni o ukutaka na nomu vale ena ka ke sau levu kece. At the same time, you tearing it down. Mala, o sega ni kila. Na marama vuku, qarauna. Dou, vina. Dou kila na neitou na ivale, o yau sega ni dau lako. O yau sega ni dau lai lako tale eso na vale. I don't do that. Sega ni noqu thing ya. So e dau matai na fellowship i kea, fellowship i vale. O yau sega ni dau fellowship. O koya e qiri dramu tiko, o koya vaka keirau tautauvata tiko. Ia o koya ga sa kauta tale kina dua tale na vakatagedegede. Ni so dau lako yani vale, mera lai tukituki, era lako yani vale. O koya rawa ni tiko i vale. Me sa kemudou sota me qai vaqo o Radini. Dou qai, sega, sega ni dua e tiko i vale. E kele tiko na nona motoka. Sega, o koya e tiko sara ga qori i vale. Sega, keitou tukituki, e sega. O koya na dabe tiko ga i vale. Ena cakava tiko ga e dua na ka. Ena rogoca na tukituki. Ena sega ni cakava e dua na ka. So na gauna ni dau lako mai vale ni keitou sa lesu yani. Ni tou na sa dau tukuna, iko rogoca e dua na tukituki? Io. Sega ni o, sega. Baleta au sega ni namaka tiko e dua. O yau, dua tani, au na rawa ni lako, rawa ni lai dolava na katuba. Ia au na sega ga ni lako tale e dua na vale. Au sega ni dau cava. I just never. Na cava? I set boundaries. Noqu boundary qo. Baleta niu gade e dua na vale qai caka e dua na veitalanoa, e dau lai va tale qo na kena lesulesu mai. O cei so a tiko kina? O talatala qase a tiko kina. Ha? Dau veitalanoataka na ka qo, talatala dabe sara tu ga kina. E vinaka ga vei au meu tiko ga i vale. I have never. Sega. Sega ni kena ibalebale au sega ni dau fellowship. Sega ni kena ibalebale. Au digitaka ga na vanua au lako kina. Au digitaka tale ga who's my closest friends. O cei au talanoa vei ira. O cei au wasea baleta na cakacaka ni valenilotu qo. Au sega ni dau wasea vua ira tamata kece na cakacaka ni valenilotu qo. You choose properly. You choose carefully. O cei na nomu ilawalawa ena ilakolako. Na marama vuku e cava? E tara cake tiko na nona matavuvale. It's a refuge. Dua tale. Kevaka Lako Sobu, na tikina e 27, kila o koya na Kalou, that the Lord is the source of his life or her life. Au vinakata meu vakadeitaka vei keda na marama eda lotu tiko ena lotu ena mataka nikua. Na vu ni nomu tiko edaidai e dua ga, na Kalou duadua ga. O koya na ivurevure ni ka kece ga. Tara tale mada e tolu na marama, tukuna vei ira, o koya na vu ni ka kece ga. Sega, sega, tara e tolu na marama, kua ni tara na turaga, tara ga ira na marama, tukuna o koya na vu ni ka kece ga. Koya na vu ni nomu tiko vinaka edaidai. Na vu ni nomu kalougata. Na vu ni nomu sautu. Na vu ni nomu bula vinaka. O cei? Dua ga. He's the source. He's the source. O kerea, rawa niu wasea tale e dua na ka ena loma ga ni 5 na miniti? E rawa? Praise the Lord. Au dau cavuta tu ga, sea tale e dua na soqosoqo lotu vakataki kemuni. Kevaka me da lako tu mada ga qo, yacova sara na 1 na kaloko, e ni na wananavu tiko ga. Praise the Lord. E sega tale ni dua na soqosoqo lewe ni lotu e vakataki kemuni. Kemuni sa tu na wananavu, qai tiko tale i cake na wararasa. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, iko sa ri wararasa. Hey, praise the Lord. Amen. Ia. Taura tiko nomu wararasa na mataka lailai nikua. Lako sobu na tikina e 10. Tiko ga, wase 14, na tikina e 10. Tikina e 10. A yalo ni tamata sa cava? Sa kila na nona. Ia ni sa marau ko koya sa. Raica na kena vakaperitania. Dua na vosa. Can you put up the English translation? Dua tiko na kena vavalagi. Dua na vosa au via tomika ga vei keda. Qo na vosa qo. Each heart knows its own what? Ia, ko na vosa ya. Bitterness, ni sa dabe o bitterness ena yalomu, rawa ni o dredre tiko. I tuba rawa ni o smile tiko. I loma, na isake. Sega ni rawa. I tuba ni drau sa sota kei brother ka se sister ka. Hallelujah, glory. I loma. O gaga. Praise the Lord, hallelujah, wavoki. Ia gaga tiko. So vei ira na luveda era sega ni rawa ni what? Era na sega ni rawa ni tubu, so na gauna era tomika ga na cava? Na gaga baleta na veitalanoa e caka tiko mai vale. Na ka rerevaki o gaga. Mo qai marama lotu tiko. E, cava? O, koya qori. A fire tu qori. A? Koya ni sa speaking tongues. Ena ruku ni speaking tongues ya toka kina o gaga. Raica na ka rawa ni cakava o gaga. Raica na Iperiu na kena wase 13. Sega ni dua na leqa kevaka da suka bera vakalailai. Baleta ni ministry Sunday. E, hallelujah. Raica mada na Ruci na kena wase 1. Sa lesu tale yani o Naomi. A loma o Moapi, sa yaco na itukutuku. Tukuna, e, sa na lako sobu i Moapi, sa ratou lako sobu i Moapi. Sa yaco i Moapi, lai leqa kina o tamadratou. Sega wale ga ni leqa kina o tamadratou, leqa tale ga kina o rau na nona cauravou. Sa qai cava, rogoca o koya, sa tiko vinaka tale o Jerusalemi, au meu sa sasaga tale i vale. Sa lesu tale yani o koya. Nona sa lesu yani, sa ratou vakatiko qo, ratou mai na koro. I Naomi, o iko qori? Ai, o Naomi nona lako tu yani. Kakua tale ni kacivi au na vosa, na yaca qori Naomi. Kevaka dua na yaca mo dou vakatokarei au kina, vakatokarei au o Mara. Baleta na ka e yaco mai vei au ya, au lako tu, qai vakatara na Kalou me kauta laivi na noqu lewe ni vale. Sega wale na noqu lewe ni vale. Kauta laivi rau na cauravou, na noqu cauravou. Sa gaga sara ga na yaloqu vua na Kalou. So na gauna dau vakatara na Kalou mo lako curuma eso na ka. Kevaka o sega ni qarauna, ena gaga na yalomu. Tukuna, kakua ni kacivi au qori. Tukuna, kevaka e dua na yaca mo kacivi au, kacivi au qo, call me Mara. Kena ibalebale bitterness, bitter. Sa ra lako mai na Isireli. Sa ra biubiu mai na Isireli. Baleta yalataka na Kalou, go. The land of milk and honey. Na vanua e drodro kina na sucu kei na wai. Me, na vanua ni kalougata na vanua ya. Ni biubiu ga Ijipita, ni lako i kea. Koya na lako, ni ra sa biubiu mai. O, era lagasere sara na marama tibereli. Haleluya! Vaka ga noda lagasere koya se da qai tekivu noda lotu. E? Koya na lagasere koya da cakava ga na yakavi nikua. Koya na haleluya, glory. Vasara ga, lako i cake, glory, haleluya. Koya ga na matai ga. Matai ga ni ka dredre. Yali tale o haleluya, glory. Baleta na matai ni cava? Sa ra lako yani. Koya na vanua me ra lai gunu kina, koya na wai ya. Sa ra lako yani. A dodonu me kamikamica. Qai cava? Bitter. So na gauna you have the promises of God, you have the word of God, you have the Holy Spirit of God, and yet he brings you to a place where you experience bitterness. O vakadinadinataka na cava ya? Woo! Man! Au sega ni vakabauta ni vakatara na Kalou meu lako curuma qo. Why would he do this? Na cava na vuna e vakatara na Kalou meu lako curuma? Keirau fire ruarua sara tu ga. Why does God allow this to happen? So na gauna ena nomu ilakolako, on your way to the promised land, you encounter situations, experiences. So na ka o lako curuma, sotava. Kevaka o sega ni qarauna na yalomu, you can become bitter. Na cava na kena iwali? Ena vanua ya, ena tobu ya, na wai ya, e rauta kina e dua ga na cava? Dua ga na kau. In your bitter heart, e rauta ga e dua na kau, na kau ni cava? Na kauveilatai ni Gone Turaga o Jisu, me vakamikamicataka na bula oqori. Raica vata kei na Iperiu. Sa rogo ya na lali. Dua na ka na vosa ni Kalou, e? So na gauna ni dau wasei na vosa ni Kalou. Hallelujah, amen, glory. So na gauna. Kila, kevaka ni via hallelujah, amen, au kila e cala tiko na ka lako tiko yani. Ni galu tiko vakadede vaqo, au kila, lau. Iperiu na kena wase 12. Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12. Na tikina e 15. Na turaga marama e cola tiko vata kei koya na gaga, iko na sega ni tara cake rawa e dua na ka. Na ga yacova sara na gauna cava? Vakatusa vua na Kalou. Biuta na icolacola oqori me nona na Kalou. So sa vaka ga ko tu talatala. Au na gauna kece au dau raica kina noqu lewe ni vale, dau yaco sara ga mai vei au na tevoro. Au sega ni kila yaco na tevoro se sa tiko makawa ga na tevoro. Raica. Da wilika vata. Da wilika vata. Dua, rua, tolu. De bale e dua mai na loloma ni Kalou. De dua. Makataka na vica na vosa. Matai qo. Na waka gaga. Rogoca qo. O koya e rawa ni tubu cake. O koya e sega ni tutu ga. E? Na waka gaga ni biuti ga, vaka ga cava? E sui tiko na wai. Tubu. Veimataka o sega ni cakava e dua na ka, o biuta tu ga. Ya sa sui. Baleta o lako tiko ga ni sa tubu mai o gaga. O gaga ni sa tubu e dau vua. Iko sa kila tiko se sega? O koya e sega ni tiko wale ga. Qai tukuna, raica na ka e tukuna. E tubu cake, na cava e basika kina? Na? Sega wale ga ni rarawa. Raica na iotioti. Vaqeleqelewataka e vica? Lewe vuqa. Kena ibalebale, tarai iko. Tara nomu bula vakamatavuvale. Tara nomu matavuvale. Tarai ira kece, e cava? O varurugi kece vei iko. Bitterness grows up and it defiles many. Na marama lialia, koya e basuka na nona matavuvale. Na ka ga e cakava o koya. Kua. Biuta, biuta laivi. Biuta laivi. Kakua ni o tugana, kakua ni o maroroya. Keda dau matai. Matai da vunivuni. Au dau cavuta vakalevu na vosa oqo. Rogoca au vinaka, kevaka o calata kece na ka kece o tukuna, oqo mo kakua ni guilecava. You teach what you know, but you reproduce who you are. If you are a bitter person, you will reproduce bitterness. Dina you know much, you can teach much, but you reproduce the kind of person you are. You teach what you know, but you reproduce your kind. Oh, you can fake it for a while. Oh, sooner or later. Au dau cavuta wasoma. Au dau na gone yalewa. Tou na qai talatala, au sa nanuma tiko meu vakawati na yabaki mai qo. Oh, praise the Lord. Turaga, na boi, o cei na tagane? Koya e sega ni lotu tiko vei kemudou. Oh. Kedatou, e lotu tiko i vei? Au nanuma de dua tale vakalotu AG. Sega, o koya e sega ni lotu AG. Lotu ga i vei? Cavuta o koya na matalotu, cavuta. Oh. Au cavuta sara vua na vosa qo. E rua na ka rawa ni tukuna, rawa ni tukuna vei iko set. Ia na ka au na cavuta vei iko. Lesu tale, lai masulaka na nomu digidigi. Kakua ni kauta mai dua na vulagi ena nomu matavuvale. Veitalia e cava. Qito na timi ni Viti, se timi ni Varanise, se timi cava. Six pack se 10 pack. Keirau sa veivosaki tiko, drau veivosaki tiko, drau email se cava ga. Kevaka e sega ni lotu vinaka, kevaka e sega ni lotu, rogoca, kakua. Don't. Vaka e dua na sa lewe ni lotu, dabe tiko qo nikua. Mai tukuna o koya vei au. Talatala, rawa ni o co-sign-taki au, baleta na cava? Na gone, au tukuna, sega rawa, au sega rawa ni cakava qori. Baleta na cava? E kaya tu na vosa ni Kalou, vosa vakaibalebale. Do not do it. Ke sa kaya tu na vosa ni Kalou, meu qai cava? Meu voqa tale na vosa ni Kalou. No, cava? For your safety and my safety, noqu matavuvale, I won't do it. Ni sa cavuta ga vei iko na vosa ni Kalou, dua, au sa tukuna vua. O digitaka na ka iko vinakata ni mataka, vinakata na bula vakacegu. Or you need what? Qori o raici koya nikua. Sure, raici koya nikua. Raici koya tu, man. Nona tu cake tu o Koliaci ga. Ia kakua ni guilecava, Koliaci qai davo. You may see them today, a tukuna vua na yalewa qo, you may see him today as that, but it can change, what? Just in a second. Anything can happen in a second. Me cava? Veisautaka na talanoa ni bula. You could not see, sa sega rawa ni o rai down the road, mo raica na cava. Boy, I could not see it. Na ka kece ga da lako curuma, da sotava ena noda bula vakawati, rogoca qo. Yavutaka ga i ke. Everything, everything, everything. O na kune kalougata kina. Amen. Da qai tomana tale. Praise the Lord. Tukuna tale vei koya e dabe tiko, sa marau niu gole mai lotu nikua. Amen. Tukuna tale vei koya e dabe tiko, sa totoka na kemu irairai nikua. Teitei ni mataka tea na lolo, mateitei ena siga. Wawa, wawa, me matoa na yabaki e tamoso kare. Reke vata ga, reke vata ga, e taboso ka reke vata ga. Amen. Tukuna tale vei koya e dabe tiko, sa o teitei tiko nikua. O kakaburaki tiko. Praise the Lord. Kaburaka na yalo vinaka. Amen. Io, suka ga na lotu, sa o raici kaya yalo ca tu, e. O iko dau raici koya vaka o side step. Io, so vei keda qo, lailai tale o serevi. Iko se a lotu, se tiko vinaka ga vei iko na side step. Sa kua mada na side step, e? Sa tukuna vei koya, au sa vinaka me vinaka na yaloqu, e? E, praise the Lord, e? Ni drau sa sota ga vaqo, vakaraici koya sara na matana. Ko ni o sa raici koya qai solia tale vua na kesumu. E? Sega, sa raici koya, tukuna koya, rai tu mai, rai tu mai. E? Drau veirai mata sara, drau qai veiwasake, drau lululu. E, praise the Lord. Tukuna vua, sa rauta na ka kece qo. Au sa vinakata me vinaka na yaloqu vei iko. Praise the Lord. Amen. Teitei ni ma. Tucake, tucake. Tea na loloma, teitei ena siga bogi tale. Wawa, wawa, me matu, wawa na yaba, keda tamusu. Reki. Reki vata. Aleluya. Biuta mada ga na ligamu ruarua, loma sere, mu duavata na noda masu ena mataka vinaka edaidai. Cavuta tale mada ga dua nomu vosa ni vakavinavinaka ena vuku ni vosa ni Kalou eda rogoca. E noda taucoko na vosa ni Kalou. Sega ni nomuni ga na marama, e noda tale ga na turaga tama. E noda na cauravou, noda na goneyalewa, e noda vakamatavuvale. Noqu masu, vakatara na vosa ni Kalou me cakacaka yaco na lomadaru. Vakatara na vosa ni Kalou me kauta mai na veisau, me kauta mai na bula vuavuai ena noda bula ena siga vinaka oqo. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni. Nomuni dau vosa vakadodonu vei keimami. Ni vakadodonutaki keimami, o ni vunauci keimami. Sega ni baleta ni keimami ca kina, me keimami vinaka ga kina ena ilakolako ni neimami vakabauti kemuni. Keimami kila, Turaga, edaidai ni keimami tamata lomani. Keimami tamata kauwaitaki. Baleta o ni kauwaitaka tiko na neimami cavacava, na neimami tawamudu. Ya na vuna ni dau vosa kina, o ni vakatara eso na ivosa vakaoqo me dau lau vei keimami, me tara cake ga kina na neimami bula ni veiwekani vata kei kemuni. Keimami duri vakaisoqosoqo lotu, ni keimami vakatusa ni keimami tamata ivalavala ca, tamata bula druka, yawa mai vei kemuni. Keimami kerea tale vakadua na nomuni veivosoti. Keimami kerea na nomuni veiciqomi ena mataka edaidai. Ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra na neimami Kalou. Ni vakayacori keimami me keimami voleka tiko ga ki vei kemuni. Keimami sa ciqoma na nomuni vosa me neimami. Keimami na kauta lesu na nomuni vosa na mataka nikua. Ni buli tovo vei keimami. Kauta mai na yalo e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Turaga, au tataunaka tale vakadua na veiyalo vakayadua e duri na mataka nikua. Ke tu beka na kavoro ni bula, tu beka na bibi ni yalo, se dua e lako curuma tiko beka na gaga ni yalo. Turaga, au masu ena cakacaka yaco ni Yalomuni, ni vakamikamicataka na bula oya. Vakamikamicataka na yalo ni turaga, na marama oya. Ni na oti tiko ga na lotu na mataka nikua, ena basika na veisau. Kakua ni keimami raica vakaca kina e dua, me keimami veitarai cake ga vakayago i Karisito. Baleta dua na vanua ni sa yalataka me keimami na lai vakaivotavota kina. Vakalougatataki ira tale vakadua na luvemuni edaidai. Na vakalevu tale vakadua nomuni lumuti gusumuni vei keimami. Ni qai vakalougatataka tiko vakalevu na nona bula. Tautaunaki tiko vei kemuni na vuku ni veigoleyaki e tiko e matadra na noqu Kalou. Veiradini, me veimaroroi na ligamuni. Me veivakarautaki na ligamuni ena nodrau bula na matavuvale ena siga edaidai. Suka vata kei keimami na nomuni loloma. Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Na vakalevu, lululu tale vo e dua, rua, tolu. Vosa vakalougatataka na liga oqori. Sa suka tale tiko ga vei keda na noda lotu, noda ministry Sunday. Ena vakayacori tiko oqo, ni oti sara tiko ga oqo vei kemuni na marama, ni sota ga e loma oqo, vaka kina vei keda na turaga e muri, kei kemuni na cauravou vata kei na gone yalewa, me vakalougatataki keda na Turaga.